Fangombarögö khöda kebaktian. Talau manunö, fangandrö ba fakaosagu. Haleluya. Haleluya, Yesus. Mangandröga, mangalulu tanö nao ba zi mane balawan. Ba wangandrö saohagölö fa'ebua dödöu, ba fa'omasiu khöma. Oi ötolo ndra'aga zamösana ndra'aga. Ö'owuloi ndra'aga ba nomomö iada'e. Hiza So'aya, tenga fa'abölöma da ba tenga fatöfa. Buala fa'akhu dödöu khöma da'ö So'aya, oi ötolo ndra'aga zamösana igia. Ba hiza So'aya, ba zi ma'ökhö andre, omasi ndra'aga, mafondrondrongo daroma limö ba nomomö. Ambö fa'abölöma, ya'aga gotaluama iada'e So'aya. Ya'ugö zi hede khöma, ba be'e khöma dödö si sökhi ba fa'atuatua, ba wanema'ö taroma limö. Haleluya, Yesu, haleluya. Mendrua manö So'aya, ira talifusö si lö semoga möna sana iada'e. Oi ötolo ndra'aga zamösana, onono wa'abölö ba fa'atuatua, gofu hadia zi tobali tahataha, he si tetaha ba ngawalö wamakao, ngawalö wökhö, ba he si tetaha ba ngawalö halöŵö tanö bö'ö, fagölögölö wa'omasiu So'aya ya sera famati ndra'aga, ba safafanötöna wökhö. Faduhu dödöma So'aya wa lö ndra'aga, so ndra'ugö ba gotaluama ba zi ma'ökhö andre. Mendrua manö So'aya, zama'ema taroma limö dania ba nahia andre. Öbe'e wa'abölö fa'atuatua soroi ya'ami amoni'ö, ba öbayoni ndra'aga, ba ö'oni ndra'aga ba rela khömi. Ba hiza So'aya fa'owuloma dania ba fefu halöŵöma iada'e. Na so wa'abölö zatana, so gagu fa'aurima, so gagu fa'abölöma we'asoma tanö fönau da'a So'aya. Ma'osara'ö dödöma he fa'abölö gafökha, fa'abölö zatana, böi khö si ra'iö. Ma'osara'ö dödöma ba döi Yesu ma'andrö, ofanö satana, ofanö. Itau ba wa'aurima, ba itau ba nahia andre. Ya sohahau tödö ndra'aga So'aya, me ya'ugö zi so ba gotaluama, no mofanö wa'abölö zatana, Eheha ni'amoni'ö lindungi ndra'aga ba zi mane fa'alaŵa döi So'aya. Haleluya, Yesu. Faduhu dödöma So'aya, ya si sambua famati, sambua fanötöna ndra'aga ba khöu, ba ha ya'ugö kubalo, sondrorogö ya'aga. Ba döimö ma'andrö Ama, ba ba döi Nono Yesu Keriso. Saohagölö Ama, haleluya. Saohagölö. Yaduhu. Tafazaŵa zinunöda ba nomo Lowalangida. Ni'omasi'ö Yesu, haleluya, ya'ita si no orahu faduhu dödöda, tebai angiwa ba tebai ata'u dödöda. Da tafuli ta'ebua döi Zo'aya, böi angiwa, he tödögu. Tasuno Yesu, haleluya. Tebai mangiwa dödöda na Yesu zi so. Ba zi so fa'aurida zamösana ita. Tasuno Yesu, haleluya. Da tafuli ta'ebua döi Zo'aya ba amati manö, amati manö. Amati manö, amati manö, amati iteme möna. Amati manö, no Yesu andrö. Amati iteme möna. Amati, amati manö, amati manö, amati iteme möna. Amati manö, no Yesu andrö. Amati iteme möna. Amati, amati manö. Amati iteme möna. Amati manö, no Yesu andrö. Amati iteme möna. Haleluya. Jadi, na so khöda wamati, pasti möna ita. Tasuno Yesu. Haleluya. Yesu lö manö fari khögu. Haleluya. Tafazaŵa zafatö zinunöda ba daroma li ni'aurido Yesu. Haleluya. Ya dasa ini tarongo daroma li Lowalangi tekenoni. Ba datakaoni informasi nunöda, fama'anöda iada'a me ulidanö tebua. Dari awal. Sekali lagi, fama'anöda iada'a. Fama'anöda iada'a. Haleluya, Yesus. Haleluya. Benar, Tuhan. Kesempatan hari-hari da'a, ba wama'anö fa'aurima andre ya'aga iraonomö, ya'aga sidang jemaatmö, ma si oya nasa wa'aböta So'aya. Biarlah lewat taroma limö andre zi terus ba wama'anö fa'aurima, irege sambua zamösana ya'aga tola tefa'anö tobali ni'owalumö. Aine öfahaö ndra'aga, aine So'aya, ya'aga gotaluama ba zi ma'ökhö andre. Biarlah kebenaran firman-Mu dinyatakan di tengah-tengah kami. Apapun keadaan ma ya'aga sidang jemaat, na so wa'arörö dödö, so wa'atebai So'aya, oya zi tobali beban-beban ba wa'auri andre. Biarlah lewat firman-Mu öbe'e kelegaan, öbe'e wa'aoha So'aya. Irege zambua zamösana ya'aga bisa merasakan kasih sayang, kasih kemurahan dari Tuhan. Si manö So'aya, ma'andrö khöu öbe wa'abölö moroi ba genonimö andre zama'ema taroma limö. Öbayöini Eheha Ni'amoni'ö. Irege hadia ia nösi daroma limö So'aya, nifarongogö göi khöma ba zi mane fa'alaŵa luo andre, itu benar-benar dari Tuhan, urapi Tuhan. Biarlah sidang jemaat-Mu bisa mendengar dengan baik, bisa mengerti, yakin, percaya, bisa mempraktekkan firman-Mu dalam kehidupan semua. Tolong kami, Tuhan. Tolong kami lewat tubuh dan darah-Mu, boto ba ndraono ba zi tanö owi andre. Da'a dangau ni'oro'ö ba khöma, ba wanolo, ba wamazaŵa, ba wamolala tödöma zambua zamösana ya'aga. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Wa'abölö zogömi-gömi, hadia wa'abölö gafökha, so wa'abe'e dödö wa'atebai, so geheha wanukhöu, hadia ia geheha wa'akaliru, gangguan-gangguan selama ibadah. Kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus yang berkuasa. Tuhan tolong, Tuhan gembalakan kami semuanya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Segala puji, hormat, syukur, kemuliaan bagi nama Tuhan. Gereja lain, persekutuan dan ba zi fagalö-galö ibadah ba zi ma'ökhö andre tolong, osabö ndra'aga ba wamahaö satulö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso, matema taroma limö. Haleluya. Ya, Tuhan. Silakan duduk, ya, mari talifusö. Saya ucapkan selamat Sore, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Ya, falukha ita wa'omasi, fa'ohahau dödö si otarai Zo'aya Yesus Keriso. Kita bisa berkumpul kembali beribadah, itu satu kemurahan Tuhan, baik juga yang mengikuti lewat telepon juga, siaran tunda juga, Tuhan tolong semuanya selamat beribadah mendengarkan firman Tuhan. Kita kembali dalam firman penggembalaan Keluaran 25 tentang tabernakel, tentang Mose wama'ele'ö andre. Keluaran 25, Keluaran 25 kita baca ayat 1 sampai 2. 2 Moze 25 ayat 1 sampai 2. Imane, humede Yehowa khö Moze, imane, Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e mbobotolö khögu, midozigö zi no ohaogölö wangai khöra. Ada persembahan khusus membangun tabernakel. Persembahan khusus ba wobangun tabernakel. Salah satu alat bakha ba tabernakel itu ada yang namanya meja roti sajian. Meja roti sajian, meja roti nifaigi-faigi. Meja roti sajian dibagi dua. Meja roti sajian dibagi dua. Ya'ia da'ö ada meja dan ada roti. Ada meja dan ada roti. Kita masuk bagian yang kedua di dalam Imamat pasal yang ke-24. 3 Moze 24 ayat 5. Imamat 24 ayat 5 tentang roti. Bagian yang kedua itu roti. Roti. Yang pertama meja sudah kita dengarkan dan kita masuk bagian yang kedua itu roti. Ayat yang kelima. Öhalö hamo si sökhi, öbali'ö kue, 12 nga'örö, dombua ni'ofulu sagörö kue. Jadi ini ada kue, ada roti 12. Ada roti 12 ketul. 12 ngawua roti. Ada 12 ketul roti. Angka 12 sudah kita dengar itu angka Yerusalem Baru. Numero 12 itu angka yang ada di Yerusalem Baru. Nah, ba zi tanowi aja kita lanjut belajar. Angka 12 itu menunjuk angka pengutusan. Angka 12 menunjuk angka pengutusan. Ba zura Mareko 6. Angka 12 andre itu berbicara tentang famatenge Yesu nifaha'ö. Angka pengutusan, diutus. Ada angka 12, 12 nifaha'ö, 12 lafatenge, diutus. Angka 12 berbicara tentang pengutusan. Tentang pengutusan. La'utus, lafatenge. Dipakai oleh Tuhan. Dipakai oleh Tuhan. Mareko 6, Markus 6, 7 ofeta 8. Imane, humede ia ba zi 12, ibörötaigö ifatenge ira, diutus. Lafatenge ira daru-darua, dua-dua orang. Itehe khöra wamofanö bekhu si ra'iö. Ba i'oroi'ö khöra, böi la'ohe hadia ia ba lala. Ba ginötö la'utus, ba ginötö lafatenge, böi la'ohe hadia ia ba lala. Ha si'o, böi la'ohe roti, böi la'ohe bola, ba böi kefe, ba böi bötalu. Kefe böi, roti böi, hadia ia nasa, bola böi, ya, ni'ohe si'o, tongkat. Ini diutus ba zura Mateo dania iŵa'ö, imane, "Ufatenge ami hulö biri-biri ba hunö nasu katua." Jadi wa'aurida andre suatu waktu akan diutus. Ifatenge ita Yesu. Memang ba suasana nasu gatua. Suasana biri-biri ba hunö nasu gatua. Nah, yang perlu adalah tongkat. Yang dibutuhkan adalah tongkat. Si'u. Lö moguna gewe. Kalau mau melayani bukan uang yang menentukan. Seperti kami hamba Tuhan melayani tenga gewe. Bukan itu yang diandalkan. Me melayani i'ohe gewe. Bukan. Bukan. Berusaha i'andalkö gewe. Bukan. I'ohe bola, i'ohe macam-macam, bukan. Yang dibawa adalah tongkat. Ini bekal pengutusan. Jadi angka 12, angka pengutusan. Diutus, lafatenge. Nah, niha nifatenge, orang-orang yang diutus, orang-orang yang diutus, jemaat-jemaat yang diutus, semua diutus, bukan hanya pendeta. Tenga ha fadrita, bukan hanya pendeta yang diutus, bukan hanya gembala, semua. Fefu ifatenge ita. Amaedola biri-biri ba hunö nasu gatua. Maka nibutuhköda adalah si'o, tongkat. Kita semua akan diutus. Maka kita membutuhkan tongkat. Moguna zi'o. Semua diutus. Jadi jemaat ba wohadapi asu gatua, moguna zi'o, tenga gewe. Wohadapi masalah bukan uang, bukan logika, bukan kepandaian. Bukan. Tapi tongkat. Wohadapi krisis, yang dibutuhkan tongkat. Si'o. Nanti kita lihat. Haleluya. Nah, tongkat. Semoga kita bisa mengerti. Tongkat itu berbicara tentang salib. Si'o itu berbicara tentang röfa. Tongkat. Tongkat itu berbicara tentang salib. Röfa itu salib. Nah, artinya orang-orang yang mau diutus, niha somasi la'utus, harus siap laforöfa. Sidang jemaat, hamba Tuhan, böi aefa khönia zi'o, tenga gefe nigogohenia, tapi röfa. Artinya, bongi ma'ökhö, sidang jemaat, hamba Tuhan, siapapun harus siap laforöfa. Bisa mengerti? Bisa? Nah, ini yang diutus. Ufatenge ami hulö biri-biri ba hunö nasu gatua. So wa'atolazi dödö, terjepit ida. Itu salib. Röfa. Nah, ini yang diutus. Ada salib. Jadi böi ötibo'ö röfa. Jangan buang salib. Kadang-kadang ba ginötö afökhö, dinya manö laforöfa talifusö. Nah, sakit bagi daging. Berontak. Wah, kok menderita. Di ayat yang lain dikatakan, dozi solo'ö ya'o, ya mu'ositengagö ia, ya molo'ö röfania ero ma'ökhö. Ini salib, setiap hari disalib. Bongi ma'ökhö disalib. Jadi hamba Tuhan, gereja Tuhan harus siap untuk disalib. Siap laforöfa. Ini bekal. Bekal andre, aja mege bale. Böi ohe hadia ia ba lala hasi'o. Bekal. Ngena-ngena dödö. Nah, itu bekal. Persiapan. Ya salib. Tenga da'ö ngena-ngena dödöda ba ginötö krisis andre. Wah, so kabuku, so usahagu, so lajagu, so gaegu, so gitö, so halöŵögu, so gajigu, so jemaat. Bukan itu yang diandalkan. Bukan itu yang diandalkan. Tenga da'ö niandalkan. Tapi satu-satunya bekal, satu-satunya ngena-ngena dödö, ba wohadapi famakao, ba wohadapi röfa, yaitulah penderitaan salib. Jangan tinggalkan Tuhan. Nah, itu bekal kita. Salib. Haleluya. Yo dan ai bola-bolaku satu. Oya zi no u'irö. Oya simpanan. Oya celengan. Jangan. Tapi bekal ngena-ngena dödöda itulah salib. Salib. Nah, siap menderita bersama dengan Yesus. Ada tiga hal yang harus disalibkan. So tölu hal zi harus laforöfa. Ba wa'aurida andre laforöfa. Ada tiga hal yang harus disalibkan. Nomor satu, Pandangan mata. Da'a niforöfa nomor satu. Hörö. Lafasa röfa mana. Haleluya. Mata, pandangan. Börö na lö laforöfa hörö andre, bisa salah. Liar. Andrö moguna lasalib, la'ose. Dalam Kejadian pasal 13. Sara moze faza 13. Tölu zi harus laforöfa. Nomor satu, pandangan atau mata. Penglihatan, fangi'ilada andre. Jangan salah memandang. Na lö hadia röfa ba hörö andre, salah memandang. Salah memandang dania. Kejadian 13, sara moze 13, ayat 10 ofeta 13, 10 ofeta 13. Itörö lofo danö andrö, maaf, faza 13. Imane, ifaöga hörönia Loti. Ini Aberahamo foma Loti. Aberahamo, maka so nono dalifusönia Loti. Me afönu mbanua da'ö sa'ae munahara, maka imane Aberahamo, "He, daripada fa'udu-udu manö kubaloda, wö lafadöni mba'a." Lafadöni mba'a. Ba sökhi sa fabali tö. Na möi'ö ba gabölö, uloudo ba gabera. Imane Aberahamo. Na möi'ö ba gabera, uloudo ba gabölö. Maka Loti, nah, ifili, ifaigi khönia zi bakha-bakha. Fakhuli, ijo uloudo da'a. Ah, ini mata. Hörö andre, tapi salah dania wamaigi. Nah, ini tenga si mane pandangan Gaberahamo röfa, pandangan Gaberahamo salib. Kita baca dulu. Imane. Ya. Ifaöga hörönia Loti, i'ila tanö zi lö ambö idanö, ndraso Yoridano andrö ma'asagörö. I'ila ndraso Yoridano, Sungai Yordan, me lö öna nidudugö Lowalangi Zodoma ba Gomora andrö, hulö kabu Yehowa. Si mane tanö Miserai irugi Zoara andrö, hulö kabu Yehowa. Ifaigi ua no baga-baga. Taman Tuhan. Hulö kabu Lowalangi. Ah, kabu Yehowa. Baga-baga ifakhölö ia. Ituyu khönia ndraso Yoridano andrö ma'asagörö Loti. Ihalö. Maoso ia, isaŵa gatufu khaluo, ba tobali fabali ira. Ba danö Gana'ana so Gaberamo, ba Loti, ba ba mbanua ba ndraso i'iagö. I'ila ndraso Yoridano baga. Ba döi iagö, ba ndraso Yoridano. Ba ifa'eze'eze nosenia, irugi Zodoma. Ba si lö sökhi mbanua Zodoma andrö, fahöna horöra khö Yehowa. Kita lihat ayat yang ke-14. No ifili khönia Loti. Ifakhölö ia, ifaigi. Wah, baga. Ihalö ndraso Yordan. Me no ihalö khönia da'ö, atö si toröi khö Gaberahamo sa'ae. Tatu si baga no ihalö, kabu Lowalangi, kabu Yehowa, baga. No ihalö khönia Loti, no ihalö zi baga. Berarti si toröi khö Gaberahamo sa'ae. Namun pandangan yang menentukan di ayat 14. Imane Yehowa khö Gaberamo, me no fabali Loti khönia. Ayo Lowalangi. Faöga höröu, faigi danö andrö fefu, i'otarai zi so'ö. Ba da'a so Gaberahamo, imane faöga höröu fakhölö'ö göi Aberahamo. Fakhölö'ö. I'otarai zi so'ö, miyöu ba miraya. Miyöu ba miraya. Dari utara ke selatan. Utara ke selatan. I'otarai miyöu, numalö miraya. Ba gatumbukha, ba tanö ba gaekhula. Dari barat ke timur. Nah, ini salib. Kalau di dalam tabernakel ada arah mata angin. Dalam tabernakel, ba nose wama'ele'ö, ini ada arah mata angin. Selatan ke utara. Selatan ke utara. Barat ke timur. Ini salib. Pandangan salib. Pandangan salib. Jadi bukan pandangan daging. Na pandangan daging kadang ami. Wah, baga. Cantik. Subhanallah. Tapi hanya daging. Salah dalam memandang. Ha fa'abaga-baga. Padahal itugu ara ifa'eze-eze ia, ezo hatö ia. ba Sodoma, ba Gomora. Luka 17. Hadia horö Sodoma? Hadia horö Gomora? Memang baga ina khö so ama. Kabu Lowalangi awai rohu-rohu. Ini salah memandang. Yang dilihat hanya jasmani. Pandangan jasmani. Luka 17. Lukas 17 ayat 28. Ini dosa Sodom Gomora. Horö Sodoma, horö Gomora. Luka 17 ayat yang ke-28. Luka 17:28. Imane, hulö si mane me luo Loti, manga-manga ira mamadu-madu. Hadia ia? Dosa makan minum, femanga-manga, femadu-madu. Kemudian, mamawa hadia ia ba mowöli, jual beli, mowöli mamawa. Ini. Kemudian, mananö sinanö ira, mangotomosi omo, mananö ba mangotomosi omo göi. Menanam dan membangun. Ini ada tiga macam dosa. Makan minum, femanga-manga, famadu-madu hadia ia, kemudian famawa-mawa, fowöli-wöli, kemudian mananö-nanö sinanö dan mangotomosi omo secara rohani. Tenga tebai manga, tebai labadu, tenga tebai mamawa, tebai mowöli. Bukan dalam arti tebai tanö zinanö sa'ae, ai, no sa'ae lu tanö zinanö. Nah, bukan, ya, bukan. Bukan dalam arti tebai membangun, bukan. Secara rohani salah satu tafaigi. Baga memang. Tapi, aekhu ba Zodoma. Tafaigi ba zura Gamaedola. Salah satu dosa makan minum. Salah satu tafaigi femanga-manga, famadu-madu. Ba zura Gamaedola 23. Amsal 23 ayat 31. Amsal 23, Amaedola 23, ngawua zi 31. Memang bagus, enak. Amaedola 23 ayat 31. Imane, böi faigi-faigi duo na oyo-oyo, na si takile ia ba mako, na sökhi wa'ahele ba dölö tölö. Böi faigi-faigi da'ö. Enak. Bersih da'a. Nomoro sara. Baga wamarö. Auhu ya desa. Nah, ini dosa makan minum. Hadia ia sesuatu bukan tenga ha tuo sibai. Nah, contohnya di sini, ya, minuman keras. Ya, böi faigi-faigi duo na oyo-oyo. Na si takile ia ba mako. Sökhi wa'ahele ba dölö tölö, alösö ba dölö tölö da'a. Soal ni'a andre, soal nibadu. Kadang-kadang, inai, ada lö, aduh, mana ini tölö-tölö andre. Tapi perhatikö, böi sampai i'ohe ita ba Zodoma ba Gomora. Töra anani sa'ae no. Ada begitu. No nasa i'ila darah tinggi, ba ikileni we manga niowuru. Habis saya kira-kira. Sana dai ke saya televisi. Dalam nama Yesus. Ila-ila nasa darah tinggi. Ya. Ila-ila nasa darah tinggi. Tapi lakileni we manga niowuru. Lö mi'ao darah tinggi, dijaga. Böi sampai tefakiko gosali Lowalangi. Horö ifakiko gosali Lowalangi. Haleluya. Memang ami. Ha, böi tergoda. Jangan tergoda. Ayat 32. Ba lua-luania, ba si fara'u ia, hulö-gulö si fa'usu. Hulö gö'ö. Ha, fa'usu, fadou, fara'u. Si tenga inötö i'ila dania höröu, ba si fakuyu ilau tödöu. Ya, oh ya, sa ini ila-ilania berhalusinasi. Wah, si mane sa ina no mabu. Ya, terus si sa ibayangkö manö, oho. Ba mbada no tiga lö ibelia dia bakaso angi so ia. Padahal ba mbada. Ya. Merasa senang ya saya mörö ba zinga lala, merasa enjoy, senang. Ohahau dödönia, he ba zinga lala fatabula hö utania. Ia merasa enak, senang, nyaman. He sa'ae abau tuo ia ba da'ö, ia nyaman. Niha bö'ö oi fatikhu-tikhu. Nah. Niha bö'ö no pusing-pusing ya, enak, nyaman. Memang enak bagi penglihatan lafaigi ubaga. Tapi sebenarnya, nah, ini fadou. Oya sa'ae halusinasi. Ba si fakuyu ilau tödöwa, no sa'ae kaco bakha dödö. Ba hulö zi mörö ba dalu nasi ndra'ugö. Hulö zi mörö ba dalu nasi, ba hulö zi mörö ba mbalö döla loyo. No labözi-bözido, ba lö safökhö khögu. Labö-bözi lö tarasu sa'ae. Labözi-bözi lö tarasu. No labago-bagodo, ba lö u'ila. Ha wa'ara tokeado, ba utohugö wolau zui. Alö dö, fulia zui. No alö raso, ai fulia zui. Nah, ini hawara tokea ia. Ifuli ia ba wolau zui. Nah, ini dosa makan minum, femanga-manga, famadu-madu, dosa makan minum. Pandangan memang na lafaigi bagus, baik makan minum termasuk baik minuman keras duo, baik juga rokok, merusak. Baik juga siri sebenarnya, nafu juga. Kalau secara adat, ya, lamane nafu, sumange. Tapi kalau di dalam Alkitab merusak. Nah, merusak. Nah, ini dijaga. Haleluya. Memang na ba khöda ba dödö niha adat sumange dö soma. Dö afo, ya. Namanya lila hukum. Nah, tapi sesuai dengan firman, ya merusak. Si no baga-baga lafakiko. Ya, jelaskan sendiri saya. Ada si no baga-baga lafakiko. Nah, dirusak. Merusak. Yang tadinya sudah bersih dirusak. Ini diubah. Beda na tokea, ifuli tohugö zui. Ya, hulö zangifi-ngifi da'ö. Ibato, ifuli ia zui. Ha, ubato sa'ae Yesu bato. No okafu, ifuli. Hai ila zui. Ida. Habis lagi dah. Baga-baga mege no andrö, adöni-döni dödöda. Habis awelo, itörö-törö ikhugu hua wo'o. Itörö-törö ikhugu hua. Habis awelo lifalefa dödöda. Ah, te'ago-ago, ulawa-lawa, ba tebai suama. Ah, ini pandangan, ada bibi-baigi. Langsung sudah, jangan dilihat. Ini pandangan salah. Pandangan Lot salah. Ba wangi'ilania baga, tapi sebenarnya tidak. Salah. Soal jodoh juga kejadian. Pasal 6. Soal jodoh, saya juga. Soal pasangan hidup kaum muda, saya juga masih muda, diingatkan Tuhan. Kaum muda, ono mato, ono alawe diperhatikan. Jangan hanya asal dilihat, mau mangowalu atau labe nihalö, jangan. Ima, alawa nikhuma. Ipa, afusi niha. Anau bu, la'oho mötö-mötö hörö. Jangan hanya pandangan jasmani dilihat. Kalau salah dalam memandang, bedanya lö cocok, ayo cerai. Jangan. Jangan begitu. Dulu ada salah memandang, hanya mana cuma siram ba lahalö. Cuma siram lahalö. Nah, jangan begitu. Sesuai dengan pengajaran. Satu pengajaran ini roti harus fagölö-gölö roti. Angka 6 yang pertama itu laki-laki ira matua. Angka 6, önö nga'örö roti, önö itu manusia, itu gambaran laki-laki yang pertama. Önö nga'örö roti kedua itu gambaran daripada perempuan. Dombua baho, dombua nahia. Ini menunjuk suami istri, zi no sambua tödö, atau sambua meza dödöra. Satu pengajaran, roti fagölö-gölö. Böi dania roti zi samösa, ba zura Yesaya dula 8, si sambua uta zi so yaŵa. Faruka ira roti foma uta, nggak bisa lagi. Nah, makanya cari yang satu pengajaran. Mau menikah, mau mangowalu, faigi zi sambua famaha'ö. Cari satu pengajaran, didoakan. Didoakan. Berdoa. Itu suci benar-benar dari Tuhan. Haleluya. Nah, asal yang penting wai jadi wai, yang penting so womogu. Wah. So pernah zangua dödö, ai, eha kalö-kalö dödögu wai. Kalö-kalö dödönia iŵa'ö mangowalu ia. Böi zi lö'ö wai, yang penting kalö-kalö dödönia. Ya, jangan begitu. Lua-luania so masalah nih. Ah, lö omasido mena dogo de mena bawi sawi. Nah, itu ada kata-kata yang tidak benar. Perhatikan yang satu pengajaran. Kejadian pasal yang ke-6. Jangan salah memandang. Secara jasmani mungkin lafaigi hewisa pandangan ini pandangan orang tua. Faigi hewisa keturunan na otu haniha. Bedania si fasapa ama ya igoi. Ifaigi secara jasmani hewisa keturunan, hewisa göi gamuata lafaigi secara jasmani. Dan terlebih secara rohani, mungkin lafaigi hewisa halöŵö. Bedania gitu kamabu. Niha judi, niha mae, niha roko. Lolin mangowalu nonoda. Tenga si möi ohau-hau. Si tobali taburunia. Lö böli rokonia, tap sebua. Kalau ba judi, tap sebua. Itu. Jangan begitu. Kita mau nikah-nikah, keluarga wongambatö bahagia semua. Haleluya. Tapi tola salah mege no lö ohahau, na salah wamaigi. Nah, silakan lafaigi sa, ba oya faigi silakan. Tapi memilih, hati-hati. Bedania me no oya lafaigi. Hinae. Oh, masih manö fefu. Sabua ya lafaigi. Yang sesuai dengan pengajaran. Di dalam Kejadian. Kejadian. 1 Moze faza 6 ayat yang ke-1. Ya, terenga wajib sara. Ba me no ibörötaigö ato niha ba gulidanö, me tubu-tubu khöra nono alawe, ba la'ila ono matua khö Lowalangi. Jadi ono alawe ba niha gulidanö, dengan ono matua khö Lowalangi. Ba no si sökhi sibai nono alawe ba niha, ba lahalö zomasi ira. Somasi ira lahalö. Ya, ini somasi ia ihalö. Somasi ia mungkin, ya, ihalö. Ini yang tidak benar, jangan yang melihat. Nah, tabaso mitonia dania raksasa zi tumbu. Raksasa yang lahir. Raksasa artinya daging. Fa'ösi zebua. Daging aja. Masuk dalam nikah hanya daging. Bukan kasih lagi. Na fa'abaga-baga boto, maaf. Maaf, na fa'asiga-siga untuk mengingatkan ya'odo göi. Mengingatkan kita. Na fa'abaga-baga boto. Katakan ba umur 20, 30, ya. Ai fadösa sa'ae, lama-lama. Atua sa'ae. Lö muda manö selama-lamania. Na ha börö wa'abaga-baga, wa'acantik, wa'agantong. Ai hana fakusai ba 20 fakhe si lalö bali. 20 fakhe si lalö baga-baga cantik. Ya dah. Ya, nanti ka fobose. Aduh, masih selesai. Kalau hanya karena kecantikan jasmani. Ai, lö masih selesai. Betul, saya so mamatonga. Na me lö siga-siga keren. Ya dah. Ebolo dan nafa. Terbatas. Makanya cari hati satu pengajaran. Haleluya. Kita doakan. Ya, saya juga bergumul untuk wa'aurigu göi untuk masa depan. Kaum muda juga berdoa. Orang tua juga bergumul. Supaya bisa dong hanya ada zi tobali tabalinia. Ena'ö si so ba famati. Hati-hati. So pernah zanguma'ö khögu. Si manö wödodo me lö dö'ö. Me lö si jadi. Ya kali. Ya. Maka ihogo-hogo lagunia. Ya. Nah, i'onia ama calon nasa calon amania matuania. Ha sabab hede, no manao langsung. Oh. Ai halö khö dapanyo, no langsung manao khö ia. Berana so nia kalinia. Tapi iŵa'ö mane, ai, no u'ila sedao ya dawai, au ke senono gua de. Na lau khögu ai mane, na wai de lagu mane. Nah, ini sudah beda. Ya, diperhatikan juga. Jangan hanya karena ibaga molo'o, apa ibarat me ha so nia kali, baik, diperhatikan juga. Tola falimo, hati. Böi telimo pandangan. Haleluya. Semoga bisa mengerti. Itu pandangan yang pertama, pandangan daging. Pandangan daging. Semakin lama semakin buruk. Ba zura Yohane 11. Yohane 11. Yohanes 11 ayat 6. Da'a ia na pandangan daging andre. Na tafaigi mena'ö kelihatan semakin lama semakin buruk, semakin lö baga suasana, semakin lö baga situasi. Itu pandangan daging. Mege khö Loti, hulö kabu Lowalangi, arara, arara itu hulö baga Sodoma Gomora ba da'e. Itu pandangan daging. Nah, sekalipun mungkin tafaigi, hana itugu ara itugu lö baga da'a. Hana itugu ara itugu para, itugu lö baga So'aya. Nah, maka fuli la, fuli la'ehaogö hörö andre. Fuli faigi Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungkin keadaan ekonomi, keuangan semakin lama semakin tidak, tenga itugu tebuka lala razaki, hana tekusi sekali te. Hana teluhö. Tenga itugu molala dödö. Tenga itugu baga ndraono, itugu susah wi, itugu molawa. Kenapa? Coba pandangan, perhatikan hewisa pandanganda. Hewisa pandanganda selama da'a. Alihkan pandang kepada Tuhan. Ha, Yohane 11 ayat 6. Imane, ba me irongo mofökhö ia, mofökhö Lazaro, ba dua wongi na ia ba zi so ia. Jadi me mofökhö Lazaro, lö möi Yesu ifadöhö. Mofökhö Lazaro, lö möi ifadöhö Yesu. Ayat yang ke-39. Irege wai dania mate Lazaro andre. Aefa da'ö mate lako'ö fari obou abö'ö. Mege sehat, mofökhö, mate, obou. Ini keadaan keluarga semakin lama semakin memburuk, mundur, semakin parah keadaan. Tapi untung Maria foma Marta, pandangan höröra lö lafaigi danö bö'ö. Ba khö Yesu lafuli. Haleluya. Nah, pandangan ini kepada Tuhan, jangan kepada yang lain. Sekalipun semakin buruk. Ayat 39. Imane Yesu, "Mifazaŵa gowe andrö." Imane khönia talifusö zi mate andrö, Marata, "He Tua, abö'ö sa'ae. Öfa bonginia." Imane khönia Yesu, "Tenga no uŵa'ö khöu, na faduhu dödöu, oroma khöu lakhömi Lowalangi? Percaya. Percaya. Percaya." Pandang kepada Tuhan. Nah, ayat sebelumnya berlutut. Möi lala ba lö duhi ndra, "He Tua, akhösi tödö ma'ifu." Keadaan semakin buruk, keuangan semakin buruk, penghasilan, pendapatan, kesehatan tenga itugu sehat, itugu lemah, itugu mofökhö, lö hadia kemajuan. Nah, makanya pandang kepada Tuhan. Kalau kita bisa memandang Tuhan, memandang Yesus, böi arörö ita ba wamaigi-maigi masalah. Kadang-kadang pandangan jasmani andre, arörö manö wamaigi-maigi, hewisa manö tola mohua khögu banio andre. Hewisa manö mohua khögu lada andre. Hewisa tola mohua gae andre. Hewisa tola monono gefe andre, gefe gimana kofe-kofenia. Itu manö dalu banua. Hewisa mangera-ngera manö. Lö akan selesai, hai dage da'ö. Makanya perlu pandang kepada Yesus. Lebih baik faigi Yesus. Haleluya. He gabula dödögu so. Fuli khönia fe. Haleluya. Haleluya. Nah, fuli khönia. Seberat apapun, böi faigi danö bö'ö sa'ae. Na faigi danö bö'ö, ai, mate dania. So wahakhö dödönia. Foma fatölu, hewisa tola ma. Imane göi, tola ma kira-kira. Foma lafaigi na hörö, haniha zi tola manolo? Siapa yang menolong kita hari-hari ini? Terbatas. Taharap khö zatuada. Orang tua terbatas. Taharap khö ndraonoda, itolo ndraono, terbatas. Taharap khö dalifusöda. Ada batas semuanya. Tapi kalau memandang Tuhan, hatiku saya soya, lö faigi danö bö'ö sa'ae. Böi rörö ndra'o wamaigi-maigi angi, wamaigi bade si mane Fetero. Ahötö. Faigi Yesu, hörö andre faigi Yesu. Böi faigi danö bö'ö sa'ae. Biasa nangi, biasa bade. Nah, Nah, begitu. So masalah, pandang Yesus. Ada masalah, datang pada Tuhan. Amin. Amin. Datang pada Tuhan. Itu semoga bisa mengerti. Kedua, ada dia harus laforöfa. Yang pertama, mata pandangan. Kedua, pikiran. Wangera-ngera. Perasaan. Ba zura Matai'o 16. Perasaan. Mata, pandangan, pandangan salib. Jangan hanya melihat yang indah-indah di mata. Böi ha si baga-baga ba hörö manö lafaigi. Tafaigi göi zi faduhu Lowalangi. Matai'o 16, Matius 16 ayat 21. I'otarai da'ö, ba ibörötaigö Yesu ibokai khö ndra nifahaö-Nia, wa lö tola lö möi Ia ba Yeruzalema, awö wa la'o'aya dania, maaf, awö wa la'oya'ö dania wamakao, ya'ia satua andrö, ba ere sebua sangila amakhoita awö wa labunu dania Ia, awö wa tesusugi dania Ia na no irugi tölu ngaluo. Jadi ifatunö khö ndra nifahaö-Nia itörö dania wamakao röfa ada salib. So wamakao dania. Isöbi ia khönia Fetero. Ibörötaigö itenawö imane, "Ya mutimba khöu Lowalangi, ya no, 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 no. Hewisa möi ba Yeruzalema. Laforöfa mate labözi. Ha, böi. Ya mutimba khöu Lowalangi Tua. Böi göna ndra'ugö zi manö." Ibali'ö ia, imane khö Wetero, "Ae furigu Satana. Fangalagu ndra'ugö. Me lö öfatoutou zomasi Lowalangi, ha somasi niha öfatoutou." Ini pikiran. Memikirkan da'ö ni'angeraigönia, ya, ni'angeraigö ini pikiran manusia, pikiran duniawi. Era-era gulidanö andre, duniawi. Tadi pikiran daging, pandangan daging yang indah-indah jasmani. Da'a pikiran fangera-ngera duniawi. Pikiran duniawi. Ada fangera-ngera duniawi, ada fangera-ngera gulidanö, ada. Da'a manö ni'era-era dunia, dunia, dunia. Nah, Filifi faza 3. Ada zi so ba dunia andre, da'a na. Lö omasi ira röfa, tidak mau salib. Lö omasi ilu'i röfa. Harus laforöfa wangera-ngera. Kadang-kadang wangera-ngera da'a andre bermain. Logika andre bermain. Börö, apalagi na onekhe ia matematika, hitung-hitungan. Nah, bisa mau kira-kira. Ibadah, ma lö ibadah. Ida. Na ibadah do ba dadanya, turi halu. Na dania da'a begini. Ha, kadang-kadang logika andre wangera-ngera andre. Ha, perlu laforöfa da'ö. Haleluya. Börö na lö laforöfa, i'ohe dania nifaröi ita ba khö Yesu. Hana wa i'angeraigö manö da'ö, hana wa i'aiku? Karena duniawi. Nah, di dalam Filipi 3, zura Filipi faza 3, ngawua zi 18. Filipi 3 ayat 18. Filipi 3 ayat 18. Imane, "Ato sa zanörö lalara si no asese u'ombakha'ö khömi. Mowöi göi daŵa hörögu iada'e ba wangombakha ya'ira, wa no fatiu ira ba röfa Keriso." Lö omasi ira salib. Lö omasi ira röfa. Amozuara wa'atekiko, Lowalangira dalura, ba zaila ita ebua duriara, ba ngawalö hadia ba gulidanö so dödöra. Ini duniawi. Dania era-erania. Dunia, dunia. Hadia da'ö? Kebutuhan. Main logika mege no, akal mege no. Bisa kira-kira ya. Nah, ame garagö ube'e game'e lagu aja mane. Na ube'e ni'ofulugu, na ube'e ginötögu. Nah, kadang-kadang pikiran ini sampai tidak setia kepada Tuhan. Tidak setia. Karena dunia, karena perkara dunia, kebutuhan, hadia ia zoguna. Karena perkara-perkara dunia. Ba zura Yakobo 4, ha? Yakobo 4, di dalam Yakobus 4 Ayat yang keempat. Nah, ba da'ö dania. Bahasa Indonesia lebih tepat di dalam Yakobus. Yakobus 4 ayat yang keempat. Ini dia yang membuat orang tidak setia, ulidan. Yakobo 4 ayat 4. Hai kamu orang-orang yang tidak setia, ya'ami niha si faröi. Tidakkah kamu tahu persahabatan dengan dunia adalah permusuhan dengan Allah? Hadia lö mi'ila fariawösa ba gulidanö fa'udusa khö Lowalangi? Barang siapa menjadi sahabat dunia, haniha zi fariawö fahuwu ba gulidanö andre, ia menjadikan dirinya musuh Allah. Tobali zi fa'udu khö Lowalangi. Tobali zi fa'udu khö Lowalangi. Ini tidak setia. Lualuania lö setia. Nah, memang perkara jasmani, perkara makan minum, kebutuhan perlu. Tapi bisa sampai i'ohe faröi ita, talifusö. Haleluya. Hulö zi mane Fetero ba da'ö. Me lö da'ö halöŵö Fetero andre, hadia halöŵönia? Sama'u'u i'a. Ikaoni ia Yesu tobali sama'u'u niha. Me no mate Yesu, Yesu ilau ia, ifuli ifa'u'u i'a. Mangawuli furi. Börö hana, main logika, pernah isofu khö Yesu, da tafaigi atö. Ba zura Mataio 19. Pernah manofu ia khö Yesu. Hewisa gida nidragati khö ba Yesu. Magogo'ö manö ndra'ugö. Ba lö manö, hewisa kira-kira. Main logika börö i'era-era manö. Hewisa manö gida nitade. Ibadah-ibadah manö ita. Nah, mungkin i'ila ba danö bö'ö so bantuan. Ibali manö bantuan khöda. Si manö göna ita. Ba gereja lö'ö. Ladi bale-bale ba. I'era-era hewisa manö gida nita. Mangandrö-ngandrö manö ita. Ba hana tö nihadrö, lö möi-möi ba gereja lö mangandrö-ngandrö. Ba göna-göna manö bantuan. Atema PKH. Atema dala, atema. Hana tö itadi. Mungkin masa-masa darua ya ino. Ya. Mungkin ada pikiran mungkin, hana tö lai, lö wökhö-wökhö. Hewisa manö kita kade dan Israel. Nah. Andrö mohalöŵö gera-era me turi mena eno möi. Lö khöda-khöda ba khö Yesu andre. Ifuli ia fagai i'a. Mangawuli furi, lö setia, iröi sa'ae halöŵö Lowalangi mege no. Tinggalkan. Nah, ini di dalam Matius 19, Mataio 19, ayat 27. Ngawa zi 27. Humede Wetero imane khönia, "Faigi ndra'aga. Maroi fefu hadia ia, ba no ma'o'ö ndra'ugö. Hadia khöma dania?" Mungkin ba zi tanö wele tere halöŵöda. Sebenarnya jam-jam biji 4, gantung halöŵöda. Paling tidak biji 3 mangawuli mu. Oh, siap-siap modi. Padahal biji 3, biji 4, ya, waga-waga halöŵö. Ya, bita biji 5, biji 6 masih waga-waga. Habis mana kita ni terangati. Nah, tukang saya tentu matonga hari. Iya, ya. Nah, tukang matonga hari saya, atau pagi apa? Baju lalu, lelaman dania. Dua nio tölu makan remo halöŵö. Matonga luo na matonga saya. Apa isi matonga saya, apa ikos? Ya. Sebenarnya na gaji hari göi, na hadai, matonga luo saya, apa selesai. Habis mana dania takadi masalah. Lah, baju seminggu dua kali. No imama aku dah. Lö na so danö bö'ö nasa, wa'arö danö bö'ö. Ha, ba da mohalöŵö wangera-ngera Wetero. Habis manö gida niha andre. Tagaga wösa roti, lima roti dua gi'a. Habis manö gida niha andre, ba. Ya, igaga wösa roti nibe Yesu. Ha, igaga göi gi'a nibe Yesu. Faduhu sa dania irorogö So'aya. Me so Yesu da'ö, tapi suatu waktu itehegö, aheta Yesu ba khöra. Hatö ya'ira. Haleluya. Na ba ginötö ibadah mungkin, haleluya, amin. Ba ginötö tarongo daroma li, amin. Möido ibadah sai, möido ibadah sai. Sungguh-sungguh. Ba ginötö atö ya'ita dania. Ha, mohalöŵö wangera-ngera andre. Ya, na inötö so firman. Sidu, amin, So'aya. Memang begitu, ba ginötö so Yesu khö Wetero, lö iröi, tetap oya khö Yesu. Tapi ba ginötö mate Yesu, aheta Yesu, hatö ya'ira niŵa'ö. Fetero andre na lau khöda me lamane ketua. Na börö ia kepala dania wa'ö. Ha, lemah. Ba zura Yohane 21, Yohane, "Hai, mido bagai ia." Lamane kita nemo, "Möi ka göi awöu." Aini, börö lö Yesus sa'ae. Lö Yesus, no sa'ae, no mate, sudah mati. Nah, akibatnya gagal. Aduh, hewisa manö göi ndra'aga andre. Imane khöra Yesu, "Sindruhu niŵa'ögu khömi, ya'ami solo'ö ya'o," nah, ya'ita jemaat Himpunan Kasih dania wö Yesu khöda ma'ökhö andre. Jadi, böi ragu-ragu sa'ae. Böi ha börö-börö hadia ia sesuatu dania, ya, i'ohe lö setia ita dalam ibadah. Haleluya. Haleluya. Nah, begitu. Hai wa Yesu mane, "Ya'ami solo'ö ya'o," tenga solo'ö ndra'odo, ya. Solo'ö Yesu. Ya'ami solo'ö ya'o, solo'ö Yesu. Ba wangazökhi dania, na mudadao Nono Niha ba dadao malakhöminia andrö, dumadao göi ami. Nah, so nahada göi. 12, dumadao ami. 12 dadaoma ba sanguhuku mado Gizera'eli andrö si 12 ami. Ba dozi si no mondroi talifusönia matua. Mungkin karena ibadah tariwa, sebatao talifusö mege ibadah. Mungkin so acara, sebatao mege ibadah, awena mege dania acara. Mungkin taröi dalifusöda keluargada, toföna ibadah ua. Iröi dalifusönia matua, talifusönia alawe, iröi namania, inania, ma ononia, ma benuania. Nah, iröi benuania. Taröi lazada wa sabata. Haleluya. Nah, börö mohalö-halö logika da'e. Ah, matua malu dasa. Apalagi na fahidi-hidi ba na fakhe, no atu khönia. Tanö no maju. Ya. Nah, na mewo ida ibadah. Yesus, Ama. Hewisa kira-kira talifusö? Kita masih kadang-kadang juga ada masih tawar-menawar. Ayo berusaha. No maröi fefu, sa'ae hadia sa'ae. Fetero iröi betul-betul lö sa'ae fagai ia. Ya'ita taröi masih tola tafuli tabalö dania sa. Haleluya. Haleluya. Fetero manga, auri ia, iröi lö sa'ae mohalöŵö, full timer, aföni. Tapi masih manga, irorogö So'aya. Amin. Amin. Apalagi ita, na taröi awena matonga luo. Dua kali seminggu. Auri mama tete kira-kira. Hah? Auri börö Yesu. Nah, begitu. Jangan takut sibai. Niha gulidanö kadang ifeta-feta ita. Ya, begitu. Hauga hari saminggu. Tapi gitu baru minggu ada, Bang. So, hauga hari doku yom. Möi ibadah. Ilau teu di dalam ibadah no. Apa? Hewisa manö ndra'odo. Ya da'a ma'ökhö andre Yesu. So dania, na mudadao, na tefa'ele'ö dania lakhömi, mudadao. Pertama so nahada, ihenegö. Ya. Börö ifaigi-faigi ita, hadia ba zodadao ma'ökhö andre. Ihenegö nia nahania dania. Börö mudadao niha da'a, tergembala. Me ibe'e zi 500 mudadao fefu niha. Dadao, dadao. Lah, na lö to'ölö ita mudadao bakha ba penggembalaan, tobali ita niha si lö dadao ba dania talifusö. Ofeta ita ba zorugo? Nani ba ezo naha. Börö hadia nitaruda talifusö molö si tobada? Tabasi dania. Ya da'a tataru-taru, ya da'a sedang ba zura Yohane 14 imane, mangawuli do möi muhaogö naha. Ifaigi-faigi hana zowölö-ölö. Ai, wölö-ölö niha da'a muhaogö nahania. Na lö pernah i'ila ita na imane, möi lö möi, ai percuma tahaogö wo. No sa'ae ta'ila ia andrö, möi lö möi, ai bi. Tafuriagö manö sa'ae. Möi tahaogö nahania, möi tahaogö dadaomania sa'ae. Andrö na ni'ofeta ba zorugo. Oh. Wologa dödö, lö muhaogö baku-baku nasa. Lö naha ua. Ha ini. Tapi disediakan, ya enak. Ini jaminan Tuhan, ada tempat. Di dalam Timotius, ibadah itu mengandung keuntungan yang besar. Hari sebua, baik hidup sekarang, hidup yang akan datang. Jadi tidak sia-sia. Sekalipun mungkin, ah, bisa dania ya deh. Kata huga tuh. Ada tempat. Na laröi mbenua, na börö döigu, börö Yesu, oya winaeta lasöndra mangawuli, ba latema wa'auri si lö aetu andrö, amaedola gondröita. Na ba ayat tanö bö'ö imane 100 kali lipat. 100 kali lipat. 100 kali lipat. Na itörö tödöda zi 100 kali lipat andre, me inötö lafazaewe danö mözinangö ba danö si sökhi. Mowu'ö ia 30. Mowu'ö ia? Oka? Enö? Enö. Mowu'ö ia 100 kali lipat. 100. Ya ezi otu talifusö. Fa'anau da'a 10 hela, fa'ebulu da'a 10 hela. 10 kali 10? 10 kali 10, 100. Itulah jaminan hidup kekal fa'auri si lö aetu. Berbuah. Ada jaminan buah pemeliharaan. Berlipat-lipat kali ganda. Jadi jangan takut. Ifuli fangawuli. Na mungkin kehilangan, ibe'e dari 100 kali lipat. Tenga judi, eh. Rugi dao makha de halöŵögu matonga luo 25.000 kali otu. Percaya ba dong? 2 juta matonga. Ai, oke. 2 juta matonga. 2 juta matonga, ya. Böi dania, yo, Om, na taröi hadia ia börö Yesu, igati khöda otu kali lipat dania. Makha de matonga hari 25.000, na 50.000, eh. Mina cotu 50.000. 25.000. Berarti rugi dong. Igati Yesu dania börö mido ibadah. Otu kali lipat berarti 2 juta matonga. Tenga judi talifusö. Tenga si mane da'ö no. Bukan. Ya, cuma ni si 2 juta matonga ba umladoi. Ya, bukan itu. Dania otu, Om, 30 kali manö na ilo'o. 60 lö'ö. Nah, bukan itu, bukan judi. Tenga judi. Tapi ada pemeliharaan, ada jaminan Lowalangi. Jaminan Lowalangi. Böi si mane Fetero, sara wongi fagai ira, sara wongi fandriala ira. Lö ahu, gagal. Gagal. Ada dania berusaha gagal, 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 dan gagal. Gagal. Nah, makanya perlu, ya, datang kepada Tuhan. Pikiran wangera-ngera andre disucikan. Laforöfa. Na fataria oya pikiran-pikiran daging, foröfa. Ah, i'ohe ndra'o lö mido ibadah ia de. I'ohe ndra'o lö setia. Ah, lö sai setia ndra'o. Sekalipun rugi dali sinia dari daging, tapi nanti diganti, ibe'e So'aya. Lö pernah falimo, pasti ibe'e. Haleluya. Pasti akan diganti. Amin. Amin. Nah, begitu. Ada kesaksian dulu. Kami melayani satu jemaat, satu keluarga. Ya'ira yomo ba nomo, suami istri darua, ononia sara, tölu, öfa, lima, önö, fitu. Fitu khönia ndraono, SMA kelas sara me luo da'ö, fada SMP dan bu, fada SD. Jadi, da fitu khönia ndraono, fo'omonia, tebai mohalöŵö, lö abölö mohalöŵö ba danö. Atö ira matuada zohalöŵö, itu kadang ia mana begitu. Ba iraononia matonga hari ba sekolah. Atö ia matonga luo kadang lului mana begitu khö bapa. Jadi ifaduhu'ö. Kadang mana begitu, böi siwa. Börö mofanö ndraono sekolah, apa nih urusi sebelum sigi dei nasa. La, bikö babi la usaha. Kadang böi siwa, kadang mana begitu. Ya. No sa'ae alawa luo. Jadi, secara jasmani memang terbatas. Mangawuli dania ndraonora göi. Melalui di mana begitu, ya, hulö halöŵö mai-mai. Tapi imane, sindruhu urasoi da'ö, ifaduhu'ö. Wa'omasi Yesu, lö pernah awö ndra'aga. Oh ya gitu. So niha na imanaba ba zi bongi, la'ohe solu, la'ohe sete. Ba mangarö-ngarö manö. Abö-abö manö. Ba nia teraga aja. Oh ya gitu manai. Bukan sombong, tapi ifaduhu'ö, oh ya. Bakha ba zi samegu kadang ha öfa kali, kadang ha tölu kali manaba. Bakha ba zi samegu. Tapi imane, ofeta manö makhai, itolo So'aya ma. Pelan-pelan, la'öli khöra, ada do listrik. Oh, ini do. Ada do. Ah, tenaga surya. La'öli pertama do. Ia lihodrania. Walaupun second. Ia. situ, böi hadia penghasilan hadia. Padahal ia li kabu. Terakhir mega bongi beberapa bulan yang lalu, ibangun nomonia. Yo. Halo, mai-mai lah dia nih sebaik. Nggak ada. Tapi oh, di dalam penggembalaan, urasoi dalam penggembalaan. Irasakan. Tanö bö'ö la'ulu, so imane tenga usua itu, fatunö. So zi fao la'ongo ba da'ö, sana ba gitö, ono alawe, da tölu. No selesai sekolah, no tamat SMA. Si samösa, ira mato menguji si öli. Mana ba ni'owuru. Mogale. Kemudian ira samösa wa'omöna nasa, jadi efa zana ba gitö. Usaha ya mo ba nomo, umana ba ni'owuru, kemudian mogale, gadi kacang-kacang, efa da'ö mamuji si öli. Tapi selalu fa'abö-abö. Nah, itulah perbedaan. Kelihatan juga zi tergembala dengan tidak tergembala. Kalau sudah tergembala itu dari Tuhan. Haleluya. Secara ajaib. Si mane Gelia, me inötö alua mbawa lofo, hana zolohe gönia? Gaga. Mungkin lö niha same'e gönia, tapi so cara Lowalangi ifatenge. Mungkin kita terbatas lah di hana dania ijo moroi. So manö ndre la Lowalangi ibe'e dania. Gaga manö ila ifatenge So'aya, be'e khö niha da'ö. Niha si lö takenal bisa manö, tola tobali sanolo ita, ai folala dödö niha da'ö, ai tolo ia. Haleluya. Nah, itulah cara Tuhan. Gaga, si lö masuk akal. Bisa mai gaga bale. I'ohe kue, i'ohe roti. Jangan-jangan ila kue i'awa sakali wöi. Dan i'ohe ba khö Gelia. Idoua sakali wöi. Nah. Mungkin na niha mungkin si mane da'ö, apalagi ba krisis mane. Dania ube khö Gelia wöi. Dania ube khö Gelia ba ginötö krisis ya, ufake sakali ua. Tapi itu cara Tuhan mau melihat. Cara Tuhan mau melihat. Itu yang kedua, pikiran. Ketiga, terakhir. Terakhir ya, sedikit lagi. Daging, Galatia beberapa ayat lagi. Galatia 5 ayat 34. Daging, wa'ösi ada daging. Mata, pikiran, kemudian daging. Padahal mau cepat tadi, no arah. Di dalam Galatia. Galatia, sedikit lagi ya. Galatia 5 ayat 24. Galatia 5:24. Ba tana, ya, ba tana khö Keriso Yesu andrö, ba no laforöfa nösira. Awö wangisö andrö, ba awö wa'omasi si lö sökhi, menyalibkan daging. Daging, daging, da'ana membuat tidak taat. Lö molo'ö. Wehede nösi andre, wa'a'ösi andre membuat kita tidak taat. Lö molo'ö. Melawan. Imane mena taroma li begini, kadang lö sesuai dengan wa'aurida, bertentangan. Hadia manö da'ö. Hadia manö da'ö. Bertentangan dengan daging. Bertentangan. Lö cocok. Börö daroma li, ibendung, iba'a fefu. Ya, daging memang tidak cocok, melawan, wah. Lö cocok dong si mendel. Nah, daging dan darah, na masih daging nggak bisa masuk surga. Makanya ba zura Mataio faza 26, makanya ba zura Mataio 26, fefu hadia ia gisö'isö andre, to'ö khönia. Seringkali bisa mengerti ita, tapi tebai ta'o'ö. Hana wa tebai ta'o'ö? Börö muhede-hede bakha ba dödö deh. Böi. Böi ua. Tebai. Hawisa wa ta'o'ö da'ö. Hawisa ta'ikuti. Nah, di dalam Matius 26. Mataio 26 ayat yang ke, kita baca di dalam Matius 26. Ini ketika Yesus di Taman Getsemani, ba kabu Getsemani. 26 ayat yang ke-39, 39. 26 ayat 39. Möi ia lö aröu, ifalögu ia tou, mangandrö ia imane, "He Suda, he Ama, na so lala, ba ya mutalu'i ndra'o mako andrö. Ba böi somasi ndra'o, Ha somasi ndra'ugö. Da'a wa'aösi andre daging andre kadang-kadang lö molo'ö. Fataria bertentangan dengan zomasi Lowalangi. Ah, makanya ba wolaŵa da'ö moguna wangandrö. Moguna berdoa terus, So'aya. Isa makhamu tödögu bisa mena. Berarti baik. Me wa'abölö. Yesus di ayat 40, ba möi Ia khö ndra nifahaö-Nia andrö no mörö ira me irugi. Imane khö Wetero, "Tebai si lö mörö ami mato saja awö-Gu? Böi miförö mi'angandrö fa lö itörö ami fanandraigö. Aoha sagölö dödö, ba no sambö fa'abölö nösi." Nah, seringkali kita masih belum bisa, tidak bisa taat, tidak bisa taat. Terakhir hasilnya, kalau taat, ini tadi tongkat ci'o, itibo'ö ci'o andre kukuhe. Diutus lafatenge, maka moguna salib. Hadia niforöfa, hörö, pandangan, pikiran, fangera-ngera, dan daging. Oh ya, keinginan-keinginan, ingin da'a, ingin itu, ingin ini, ingin macam-macam. Oh ya, keinginan. Cuma si ita sesuaikan dengan firman. Sesuaikan dengan firman. Na no tagogohe zi'o, bawa tongkat, pegang salib, ayat terakhir. Keluaran 2 Moze. Di sini ada kuasa. Ada kuasa. Ada kuasa. Luar biasa. Ada kuasa. Kadang-kadang niha hadö kuasa zomasi ia. Mujizat terjadi. Wah, ahöli-höli dödö. Sofakö sembuh. Wow, haleluya, luar biasa. Tapi lö omasi ia röfa. Famadöhö fökhö tola ifalua afökha. Alitö moroi ba mbanua itorugö afökha. Elia mangandrö ia atoru galitö. Naga mangandrö ia atoru galitö göi. Dukun tola göi ifadöhö fökhö göi. Jampi-jampi. Ada macam-macam mujizat terjadi. Tapi kuasa si otarai khö Lowalangi ada salib. So döla röfa, so röfa. Haleluya. Itu yang membedakan. Itu yang membedakan. Na khö gafökha aoha instan. Omasi'ö kayo, angalulu khögu. Ube'e khöu fefu. Omasi'ö roti, o'ö niŵa'ögu. Bali'ö roti gara, o'ö. Tobali roti dania. Nah, itu cara gafökha. Gampang, instan. Manusia seringkali tidak mau. Ina, abu sibai ya deh. Ina so apa manö. Cepat, alio, instan. Padahal justru kalau itu ada salib, di situ ada kuasa. Di situ ada kuasa. Nah, ba da'ö so kuasa mege no andrö. Haleluya. Pegang, jangan lepas. Kita baca di dalam Keluaran, ini ayat terakhir. Keluaran 2 Moze faza si 14. Keluaran 14. Keluaran 14, faza 14. 2 Moze 14, kita baca ayat yang ke-15. 15. Imane Yehowa khö Moze, "Hadia wa'angaröfi li ndra'o? Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, da mufazaŵa ira, ba ya'ugö fazaŵa zi'o, oro'ö dangau yaŵa nasi." Agogohe zi'o. Me itibo'ö zi'onia Moze, si'o tobali ulö. Tapi me igogohe, fazaŵa zi'o, ba faefa ia, ba latörö dania dalu nasi iraono Gizera'eli, hulö na ba zabe'e tanö so ira. Hasilnya, mujizat terjadi. Kalau kita mau menyalibkan pandangan, si mane Aberahamo, laŵa'ö mengalah ia. Tanö nama ia mena ba, hana wa mengalah ba khö nononia. Tapi mane, ha ya'o zamili, si toröi dania khöu ila dögö ha iraono. Ya'o ufili. Tapi Aberahamo mengalah. Laŵa'ö. Halö khö nonogu, faigi-faigi so khö nonogu. Faigi zi baka-baka kida'ögö. Nah, mengalah ia. Tapi justru karena pandangan salib, tanö Kanaan nisöndra-Nia. Haleluya. Nah, itu pandangan, pikiran, perasaan, fangera-ngera gi andre. Fetero dulunya gagal. Ayo kembali, kembali kepada Tuhan. Seringkali mungkin oya ni'era-erada, oya ni'ila khöda. Ya. Me oya ni'ilada, oya ni'era-erada. Tafakhölö-khölö manö ita, ba ta'angeraigö manö. Tafaigi-faigi manö, habis manö ya. Lölania tobali mangira-ngira manö, habis manö, ya ngeraigö manö. Ada nifuröfata ni bisa. Ha. Börö me no ifaigi, i'ila, i'era-era, mohalö-halö bakha ba dödönia. Inai. Ba da'a mena ya si cuma si dusia mena si mena daya. Ba begini sa mena, ba begitu. Furöfa da'ö si tölu ngawua da'ö. Haleluya. Haleluya. Ya, cukup pegang salib ilawa. Ugogohe manö röfa de So'aya. Memang famakao, fa'erege dödö, penderitaan. Tapi ada mujizat. Fajawa. Memang lö masuk akal mege no. Wah, angkat tongkat fajawa ci'o. Justru ada mujizat. Ada mujizat. Amin. Amin. Ada mujizat. Nah, ini mujizat. Jangan-jangan. Ah, tebai saya no. Be manö akha nan lafuröfa balaji mate. Lulu manö televisi. Saya sering begitu. Justru kalau kita tidak mampu lagi, ya, mengakulah, mengaku. Tebai saya, So'aya. Tebai. Ya, ini pengalaman bahwa orang mungkin agak sedikit, apa ya, kalau tidak mampu benar-benar, tebai saya, So'aya. Na tehegö mate So'aya, akha mate, tebai. Itolo So'aya kita makhöli tehe mate kö. Saking wa'abua, saking berat. Na tehegö sa'ae So'aya mate, lö lala dödögu, tebai sa'ae. Lawa terserah, mau mate So'aya, oke. Mau manga, mau tehegö aila göi So'aya, tehegö hawisa göi So'aya, lawa. Ih, oh, tidak masih itolo So'aya. Tidak mampu lagi. Oh, itu mau itolo So'aya. Böi efasi röfa. Mungkin penderitaannya sudah terserah ndra'ugö So'aya. Nah, itu menyerah penuh. Terserah ndra'ugö So'aya. Nah, selama da'a, ya ita jo wangera, ya ita jo ato. Ah, si mena sa mena. Ada mana? Ala si bai wangera-ngera made saya kawa. Ya, be, terserah Tuhan. Akha balaji ia be. Akha ya jo ato be. Haleluya. Haleluya. Amin. Tuhan memberkati kita semuanya. Mari, yang merah televisi, kita akan berdoa, kita menerima tubuh dan darah Kristus. Kita tema boto ba Zo'aya, da tafajawa sa ba zinunö. Pelayan perjamuan suci maju ke depan, dami fana pelayan perjamuan suci. Da tafajawa sa ba zinunö ba wanguma'ö. Ba röfa, ba röfa. Kita bangkit berdiri semuanya. Ba röfa, ba röfa, usöndra wangefa. Isa sa'ae horögu, börö sandro Yesu. Ba röfa, ba röfa, ba röfa, usöndra wangefa. Percaya, Tuhan. Haleluya. Sekalipun röfa So'aya, sekalipun oya mamakao, ada penderitaan, kami memang tidak mampu. Tebai memang ndra'aga So'aya. Oya ni'ilama, oya ni'angeraigöma So'aya, oya nifatou-tou dödöma So'aya. Tebai ndra'aga lö fa'abölöma So'aya. Haleluya. Hanya berharap kepada-Mu, Tuhan. Hanya berharap kepada-Mu, Tuhan yang tolong. Haleluya. Haleluya. Tuhan yang tolong, Tuhan yang menyelesaikan, buka jalan semuanya. Oh, haleluya. Terima kasih, Bapa. Tetapkan firman-Mu dalam hati kami. Tetapkan daroma li-Mu ba dödöma jama-jama sanayaga. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Ba zi lö ara tema-tema mboto ba daroma. Tuhan tolong semuanya, sucikan, kuduskan kami, layakkan kami menerima tubuh dan darah-Mu. Tubuh dan darah-Mu dua uluran tangan Tuhan bagi kami. Terima kasih, Bapa, bubuhkan berkat atas perjamuan suci. Haleluya. Dalam nama Yesus kami menerima tubuh dan darah. Haleluya. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Da labagi boto ba dödö Zo'aya, tafuli tamis neda baröfa baröfa. Baröfa, baröfa, usöndra wangefa. Isasai aehorögu. Isasai aehorögu. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kami percaya tubuh dan darah-Mu dua uluran tangan Tuhan bagi kami. Haleluya. Memang tebai na fa'abölöma. Tapi kami percaya lewat röfa andre So'aya, öfatenge ndra'aga si mane biri-biri ba hunö nasu gatua. Lö aefa zi'o andre, lö aefa röfa andre So'aya. Kami percaya di situ ada kuasa, so wa'abölö si otarai ndra'ugö. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Ampuni hamba-Mu, ampuni kami. Sucikan, layakkan kami menerima tubuh dan darah. Da tafazaŵa dangada gambölö si soroti, tafazaŵa alawa yaŵa'öda. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, imane, "Ya'odo sa ba no khö Zo'aya utema, nifa'emagu khömi göi, So'aya ita Yesu, me bongi andrö me te'abölinia ihalö roti, i'ohasi gölö Lowalangi, ba iwowoto roti imane, 'Botogu da'e, salahimi, mitörö-törö tödömi ndra'o ba zi mane.'" Si fao famati, da ta'a ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Haleluya. Haleluya, Yesus. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Fida kemako, be ba danga gambölö layar televisi, tafuli tafazaŵa alawa yaŵa'öda. Haleluya. Boto ba ndro Zo'aya tenga ha dalu-dalu, tapi lebih daripada itu, boto ba ndro Zo'aya lewat fa'amatinia ba döla röfa. Ini jaminan, jaminan na so röfa andre talifusö. Sekalipun mungkin si mane iraono Gizera'eli, lö hadöi lala buntu, no horö tekusi, tapi bisa tola ibokai lala si bohou So'aya. Haleluya. Na oya gabula dödö, so noro dödö talifusö, mungkin abua, tebai ta'onoro, oya ni'ilada, oya i'era-era tödöda, oya ta'angeraigö. Ya'amera talifusö. Haleluya. Be'e danga kafera andre ba gamodu dödö. I'ila So'aya hadia ni'era-era. I'ila So'aya hadia ia noro dödö. I'ila So'aya hadia ia ni'ilada. I'ila So'aya hadia zi lö si toföfö nasa. Na so wökhö, ötufa faoma danga kafera andre. Da tafondrondrongo daroma linia imane, "Si manö göi mako me no aefa manga ira ba imane, 'Amabu'ula li si bohou mako andre ba ndrogu, gofu hame'uga mibadu da'e, ba mitörö-törö tödömi ndra'odo, hame'uga mi'a roti andrö sa, ba hame'uga mibadu nösi mako andrö, ba mi'ombakha'ö wa'amate Zo'aya irugi so ia.'" Si fao famati, da tabadu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Haleluya. Haleluya, Yesus. Fazaŵa dangama dua ya'amera talifusö. Haleluya. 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 Kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak mampu, Tuhan. Oya itörö höröma So'aya. Oya i'angeraigö fa'aurima So'aya. Oya ifatou-tou tödöma So'aya. Kami tidak mampu, Tuhan. Tebai na fa'abölöma, kami tidak bisa, Tuhan. Mafuli khöu So'aya, mafuli khöu ya'ugö zangabölö'ö. Engkau yang memampukan kami semua sidang jemaat-Mu. Engkau memampukan kami, Tuhan. Engkau memampukan, Tuhan, irege tola ma'onoro röfa andre So'aya. Irege tola magogohe zi'o andre lö aefa So'aya. Haleluya. Kuatkan hamba-Mu, kuatkan kami sidang jemaat-Mu. Ada ia masalah-masalah nihadapi hari-hari da'a, biarlah Tuhan yang menolong. Engkau buka jalan, Engkau menyelesaikan semuanya. Dan Engkau menyertai kehidupan kami senantiasa. Terima kasih Tuhan. Tuhan tolong, Tuhan tolong, Tuhan berkenan bagi kami. Seluruh sidang jemaat-Mu Engkau berkati, limpahkan berkat-Mu. Buka jalan dalam setiap pergumulan, berkat-berkat Tuhan dicurahkan bagi kami semua. Terima kasih Tuhan. Tetapkan firman-Mu dalam hati kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Kalau mau datang ya'amera talifusö, kita akan mengumpulkan juga persembahan. Da ta'owuloi game'ela dödöda, tafuli tabe persembahan khö Lowalangi. Da tafazaŵa so ba zinunö, ba wanguma'ö, Alitö Geheha Humaga. Alitö. Humaga, humaga, alitö Geheha humaga. Alitö Geheha humaga. Alitö Geheha humaga. Duhu, duhu, humaga, humaga, alitö Geheha humaga. Alitö Geheha humaga. Alitö Geheha humaga. Duhu, duhu, humaga, humaga, alitö Geheha humaga. Yesus, haleluya. Pengumuman ibadah hari Minggu seperti si biasa khöda, ibadah raya kebaktian umum, bözi matonga 11, matonga 11 siang. Baik. Kemudian pelayan untuk hari Minggu dania, pelayan pujian Bapak Ama Murni, kemudian pelayan kolekte untuk hari Minggu, Ibu Ina Nusa, kemudian Ibu Ina Murni. Baik, itu saja pengumuman, musiknya Saudari Ida untuk hari Minggu. Baik, Tuhan tolong semuanya. Kita juga berdoa, mungkin sempat tertunda beberapa bulan yang lalu, kita sempat mengadakan penataran imam-imam. Me aefa baptisan bulan 11, ada penataran imam-imam tapi belum didoakan. Kita berdoa mungkin 2 atau 3 minggu ke depan nanti kita akan bagi formulir bagi yang rindu untuk melayani, karena tertunda kemarin. Sebenarnya rencana tempo hari waktu inötö ibadah PPM khöda ba da'a untuk didoakan, cuman lö jadi karena bertepatan juga ada yang diberkati, sola fahu'ö dong, jadi agak anu acara mangawuli. Jadi makanya karena dua kali ibadah juga, makanya, apa, tidak jadi kemarin. Jadi mungkin 2 atau 3 minggu ke depan na itehegö Lowalangi, kalau ada yang rindu, yang belum melayani, rindu melayani, bisa nanti menghubungi kami untuk formulir untuk pelayanan. Ya, syarat untuk melayani tetap seperti biasa, tergembala, imam-imam, dan nanti ada beberapa lagi seperti yang sudah kita dengar lewat firman. Baik, itu saja pengumuman. Kita juga bersyukur di jemaat dari keluarga Bapak Ama Jeffrey, no so Lowalangi, tempo hari sudah kita doakan, dan puji Tuhan, menewi, menewi. Selasa, salah. Selasa tanggal 2, 2 ya? Tanggal 2, 2 Juni, 2 bawa si 6, matonga 8 malam. Sekitar itu ya, matonga 8, setengah, matonga 8, kami ditelepon juga, tumbu ndraono ba keluarga Bapak Ama Jeffrey. Tentu kita juga jemaat bersukacita. Oh, bahwa dödöda bertambah jemaat dan no göi itolo baik Ibu Ina Jeffrey sehat, baik juga ono si tumbu sehat semua, kemurahan Tuhan. Kita tetap doakan. Mungkin suci menyusul ya Ibu Ina Julfan. Menyusul. Kita doakan aja juga. Ya, tetap didoakan ya. Yang penting tetap berdoa, Tuhan tolong pasti. Yang lain-lain juga no suci menyusul juga. Kita doakan biar Tuhan tolong. Ya, baik. Ya, baik. Tuhan tolong semuanya. Kalau bisa dania, dania, kalau bisa dania. Kalau bisa mungkin hari Minggu kita akan berkunjung ke rumah Pak Jeffrey untuk minta tafaigi. Na ba rumah sakit so ya minakan, teman nih minta tafaigi ba rumah sakit, tapi ini karena di rumah, mungkin hari Minggu dania awai ibadah, kita berkunjung saja. Wih, dania Pak Jeffrey, boleh-boleh dah sama. Bukan kita berkunjung, artinya karena keluarga Pak Jeffrey bahagia, ya, kita jemaat bahagia. Jadi kita berkunjung, kita berdoa biar Tuhan tolong ke depan. Lah, ingat ke hari Minggu dania, marö. Ya, kemudian, nah, mungkin dania so zinangea, ya, untuk perhatian dah, untuk hari Minggu juga bisa kita satukan, ya. Baik, Tuhan tolong semua. Dan khöda pengumuman, apa ya? So, kena neta? Oh, untuk sementara dulu ibadah keluarga kita lihat situasi dulu. Kemarin memang sudah kita sampaikan kepada Pak Hasugian, cuman disampaikan untuk sementara dulu ibadah yang tiga macam aja, wah. Makanya pun berkunjung dan ada memiliki istilah berkunjung, kita berkunjung bukan ibadah. Ya, kita sesuaikan dulu. Nah, memang saya juga rindu, tapi kita sesuaikan ya, pelan-pelan. Baik, Tuhan semua. Kita selesaikan ibadah, undang kita datang musik mafefu, kita berdoa. Haleluya, terima kasih Tuhan. Semua kasih kemurahan Tuhan ba wa'aurima, baik ba keluarga Bapak Ama Jeffrey juga, Ibu Ina Jeffrey sudah Tuhan tolong, sudah Tuhan sertai baik berkat di dalam nikah, ba keluarga So'aya, baik sudah lahir seorang anak perempuan, semua kemurahan Tuhan, semua kasih sayang Tuhan. Terima kasih pertolongan Tuhan. Öbe wa'abölö, öbe kekuatan, öbe kesehatan, baik Ibu Ina Jeffrey, Engkau tolong sertai bisa pulih sehat, baik juga bayi yang lahir, Engkau tolong sertai Tuhan, biarlah sehat dan nama Tuhan dipermuliakan senantiasa. Kuatkan, baik juga Ibu Ina Julfan, Engkau tolong juga, öbe wa'abölö kekuatan, kesehatan juga. Howuhowu si no öbe'e ba wa'aurira ba keluargara Bapak Ama Julfan, Engkau berkati. Tuhan tolong semakin lebih dekat kepada Tuhan, semakin berserah kepada Tuhan. Yang lain-lain juga, Engkau tolong, Engkau berkati senantiasa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapak. Haleluya. Baik seluruh pengorbanan sidang jemaat, Engkau balaskan berlipat kali ganda dalam kehidupan mereka. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Ibadah hari Minggu kami serahkan dalam tangan Tuhan. Bukakan rahasia firman, urapi kami semua para pelayan-Mu. Haleluya. Terima kasih. Sidang jemaat masih beri Zo'aya Yesus Kristus, da tatema howuhowu si dari Zo'aya. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra menyertai kehidupan kita. I'otarai ba zi tanö owi andre, irugi zi lö aetu Maranatha, mangawuli ia si medua kali. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati kita semuanya.